Allah. Hanya boleh seorang je. Dua orang je. Oh, boleh kita. Semangat datang. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، وجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال: seorang saleh melintasi sekelompok orang. Ini kita baca sudah sampai habis itu hari kan? Dan kita terus saja. Ini lagi sambungan kepada pengajian kita yang lalu, pengajian kita kemarin tidak Pak, pengajian kita pada hari lepas. Kita masih lagi membincangkan ataupun masih lagi dibentangkan dengan dengan kisah-kisah para tabi'in dan para tabi'in. Ya. Kebanyakannya tabi'in saja yang disebutkan. Kisah-kisah maksudnya keadaan mereka dalam mahabbahnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam arti kata yang lain, Imam Ghazali rahimahullah taala mendatangkan kisah-kisah tabi'in ini supaya kita mengambil teladan. Nah, bukan soal kita boleh buat ataupun tidak boleh buat seperti mereka. Yang penting kita mengambil teladan, mengambil faham bahawa orang-orang yang mahabbah dengan Allah Subhanahu wa taala mempunyai keistimewaannya tersendiri, ya. Ada keistimewaannya tersendiri. Nah, itu yang penting. Dan kita telah pun mendengar, ya, telah pun melihat, telah pun membaca khususnya keistimewaan mereka yang tergambar dalam hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalaupun kita tidak boleh jadi seperti itu, nah sekurang-kurangnya kita semakin bertambah bagus hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, berdasarkan kepada contoh teladan yang digambarkan oleh mereka, ya. Jadi kita sambung lagi perbincangan kita daripada kitab ini, sambung lagi. Masih lagi dengan kisah-kisah orang saleh, masih lagi dengan kisah-kisah tabi'in. Ya, habis sudah kisah tabi'in rasanya.
Nah, habis sudah kisah-kisah tabi'in. Nah, kita sambung sedikit lagi dengan kisah orang soleh, dengan kisah Nabi dan sebagainya, yang didatangkan mudah-mudahan menjadi pelajaran, pengajaran kepada kita. Ya. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi kita dengar tadi kata musannif, seorang soleh melintasi sekelompok orang. Nah, ada orang soleh melewati sekelompok orang yang sedang berada dengan seorang tabib. Ya. Tiba-tiba ia mendengar seorang doktor. Doktor ini terjemahan ya. Nanti kamu orang terpikir bagaimana pada masa Imam Ghazali ada doktor sudah. Ya kan? Doktor itu bahasa orang lain, bahasa orang putih. Nah, bahasa kita, bahasa Arabnya tabib. Jadi terjemahan kepada tabib dalam bahasa Arabnya datang kepada Melayu diterjemah dengan doktor juga kan. Nah, yang lepas-lepas pun, nah tabib itu adalah doktor itu adalah tabib. Ini dalam bahasa Arab. Jadi diterjemahkan di teks kita sekarang doktor. Nah, begitu. Jadi jangan kau nampak macam doktor gigi, jangan kau nampak macam doktor hospital, gitu kan. Nah, jadi kisahnya seorang soleh melintasi sekelompok orang, tiba-tiba ia mendengar seorang doktor, tabib. Nah, sekurang-kurangnya istilah itu digabungkan dengan perkataan doktor itu tadi ya. Sedang menerangkan tentang penyakit dan obat-obatan. Nah, berarti sekelompok orang sedang mendengar doktor ataupun tabib menerangkan tentang penyakit-penyakit dan obat-obatan. Lebih kurang orang jual obat juga. Begitu. Ramai saja orang berkumpul kan, mendengarnya. Nah, ia bertanya, kemudian dia bertanya kepada tabib itu. Ia ai orang soleh ya, ia ai orang soleh. Ia ai orang soleh itu. Nah, bertanya dia kepada tabib. Wahai penyembuh penyakit tubuh, katanya. Wahai penyembuh penyakit tubuh. Nah, penyakit tubuh itu jasmania. Ya. Wahai penyembuh penyakit tubuh. Nah, berarti wahai perawatkah, wahai tabibkah, begitu kan? Dapatkah anda mengobati penyakit hati? Apakah kau dapat mengobati penyakit hati, ai rohani? Nah, kalau tadi jasmani, gitu kan? Nah, dapatkah anda mengobati penyakit rohani? Tanyanya begitu. Nah, jawab si tabib, iya. Sebutkan penyakitnya. Si tabib menjawab, iya. Sebutkan penyakitnya. Nah, lalu dijawab oleh orang soleh itu, dosa telah menghitamkannya sehingga menjadi keras dan kering, katanya. Ya. Dosa telah menghitamkannya sehingga menjadi keras dan kering. Menghitamkannya ai hati. Ya. Karena pertanyaan di atas itu tentang hati kan, penyakit hati. Nah, dosa telah menghitamkannya ai hati sehingga menjadi keras dan kering. Apakah anda dapat mengobatinya? Nah, tanya orang soleh itu. Nah, terus tabib itu menjawab saja. Obatnya adalah ketundukan, katanya. Nah, di sini orang tabib itu pun orang soleh juga kan. Barangkali tabib itu pun waliullah juga. Jadi katanya, obatnya adalah ketundukan. Obat untuk penyakit hati yang keras dan kering itu adalah ketundukan. Apa maksud ketundukan? Dalam istilah Arab, ketundukan itu disebut khudu'. Khudu'un. Ya. Perkataan khudu' ada yang menerjemahkannya dengan rendah diri. Merendah diri. Khudu'. Khudu'. Ini bahasa Arab. Ya. Ada yang menerjemahkannya dengan merendah diri. Kan? Ada yang menerjemahkan dengan menyerah diri. Dan ada lagi buat terjemahan, banyak terjemahan sebenarnya. Khudu'. Tapi dalam banyak-banyak terjemahan ini,
Kita pakai satu saja. Apa? Sedar diri. Nah, kita pakai itu saja. Dalam banyak-banyak terjemahan, nah terserah kita mau pakai banyak terjemahan, tetapi kita pakai satu istilah yang menjadi dasar kita, yaitu sedar diri. Jadi ketundukan maksudnya sedar diri kita, ya, sedar siapa kita, khususnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak ada artinya ketundukan tanpa sedar diri, itu munafik saja kan. Nah, oke. Kemudian katanya obatnya adalah ketundukan, ai sedar diri, kita pakai satu kalimat itu tadi ya. Yang kedua permohonan, ai doa. Ya, doa, maksud doa di sini adalah minta ampun. Permohonan kalau dari segi maqamatnya berarti perayu di situ. Ya. Permohonan ai doa minta ampun yang sungguh-sungguh. Nah, ini obat kepada penyakit kerasnya hati. Ya. Nah, hati kita keras saja. Terutamanya Walid, keras hati. Nah, kamu orang semua lembut-lembut saja hati, bagus. Ha? Ya kah? Ya kan? Lembut-lembut semua orang hati. Nah, Walid yang keras hati. Jadi Walid perlu apa? Walid perlu ketundukan, perlu sedar diri, perlu permohonan yang sungguh-sungguh. Nah, berarti perlu minta ampun yang sungguh-sungguh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian katanya istighfar di tengah malam dan siang hari. Nah, istighfar itu minta ampun juga kan? Istighfar itu minta ampun di tengah malam khususnya dan di siang hari. Berarti siang malam minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi bersegera menuju ketaatan, Nah, artinya melakukan ketaatan. Bersegera melakukan ketaatan, jangan tangguh-tangguh lagi. Nanti dulu, tahun depan, bulan depan kah, macam mana kah? Jangan begitu. Bersegera menuju ketaatan kepada Zat yang Maha Mulia dan Maha Pemberi ampunan. Betul, perlu segera. Jadi mau taubat segera. Mau baik segera. Gitu. Kan? Mau taat segera. Jangan ditangguh-tangguh. Begitu maksudnya. Serta memohon keampunan kepada Raja yang Maha Kuasa. Nah, ini semua terkait dengan ketundukan tadi, sedar diri. Ya kan? Memohon, tadi pun memohon juga, ini pun memohon juga, ya kan? Nah, semuanya terkait dengan satu istilah saja, sedar diri. Gitu. Inilah obat penyakit hati dan kesembuhan dari Zat yang Maha Tahu atas segala yang gaib. Jawab Dr. Tabib itu. Nah, Tabib menjawab begitu. Atas persoalan macam mana mau obati hati yang keras. Nah, sekurang-kurangnya menjadi pelajaran juga kepada kita. Kalau keras hati kita, nah pertama perlu kepada sedar diri. Yang kedua, doa yang sungguh-sungguh. Yang ketiga, istighfar di tengah malam khususnya dan siang hari juga. Ya. Yang keempat, bersegera menuju ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dan terus menerus memohon keampunannya. Sekurang-kurangnya begitu. Nah, jangan sampai kita pun tidak tahu. Salah saja terperangkap dalam kesalahan. Nah, itu terjadi kepada banyak orang, ya kan? Salah saja, berdosa saja terperangkap dalam kesalahan dan dosa itu. Tidak tahu mau buat apa, ya kan? Nah, nanti terus lagi berdosa. Nah, akhirnya hati jadi keras macam batu. Hati jadi keras macam kayu. Cakap tidak dengar. Nasihat tidak dengar. Allah sebut pun tidak dengar. Nabi sebut pun tidak dengar. Guru sebut pun tidak dengar. Nah, siapa sebut pun tidak dengar sudah. Nah, itu tanda menuju kehancuran saja. Faham tak?
Lalu orang soleh itu menjerit dan berlalu sambil menangis. Nah, orang soleh itu bila mendengar jawaban itu, nah dia menjerit dan berlalu sambil menangis. Nah, kenapa dia menjerit? Kenapa dia berlalu sambil menangis? Sedar dia, gitu kan? Nah, sebab itu istilahnya tadi. Ia berkata, doktor ay tabib yang baik. Seolah-olah dia berkata bahwa engkau adalah doktor, engkau adalah tabib yang baik. Anda telah mengobati penyakit hati saya, katanya. Ya, Masya Allah. Ini adalah penyembuhan, katanya. Ini adalah penyembuhan penyakit hati orang yang bertaubat dan mengembalikan kalbunya. Ya, ini adalah penyembuhan. Penyembuhan artinya obat. Penyembuhan. Ini adalah penyembuhan ai obat. Ya. Obat apa? Obat bagi penyakit hati. Obat bagi penyakit hati orang yang bertaubat. Nah, orang yang bertaubat, nah dia perlu makan obat ini. Seolah-olahnya begitu. Perlu ambil obat ini. Baru dia sembuh. Nah, kalau dia bertaubat saja, tidak mengambil obat ini, nah mungkin lambat sembuhnya. Begitu. Jadi sebab itu dia sebut di sini apa? Ini adalah penyembuhan ai obat bagi penyakit hati orang yang bertaubat dan mengembalikan kalbunya ai mengembalikan rasa dan perasaannya kepada zat yang maha benar dan maha penerima taubat. Nah, artinya menghubungkan kembali, kan? Dia mau menghubungkan kembali rasa dan perasaannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, sebab itulah berdosa, orang yang melakukan dosa, nah nanti terputus hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Terputus hubungan artinya terputus rasa dan perasaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Nah, kerana itulah bila kita lazim melakukan dosa tanpa bertaubat, nah akhirnya kita melakukan dosa tanpa merasakan apa-apa. Betul kan? Buat dosa pun tidak rasa berdosa, buat salah pun tidak rasa salah. Ya kan? Nah, itu yang terjadi kepada kebanyakan orang. Mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita kekuatan. Jangan sampai begitu. Ya, buat dosa tidak rasa dosa, buat salah tidak rasa salah. Nah, itu sebagai apa ya? Itu sebagai tanda yang sebenarnya hati kita rusak sudah. Rohaniah kita rusak sudah. Dikisahkan, nah kisah lain pula. Imam Ghazali mendatangkan kisah-kisah saja seperti mana kita sebutkan tadi. Ambillah manfaat daripada kisah-kisah, daripada cerita-cerita ini. Dikisahkan seseorang telah membeli seorang hamba. Nah, ada satu kisah zaman dulu-dulu barangkali, ya. Mungkin pada zaman Imam Ghazali masih ada, ya, masih ada apa yang disebut sebagai jual beli hamba, gitu kan? Jual beli tawanan perang dan sebagainya. Dikisahkan seseorang telah membeli seorang hamba, lalu hamba itu berkata, hamba itu berkata kepada tuannya, "Tuan, saya ingin mengajukan 3 syarat kepada anda." Nah, dia membeli seorang hamba, seorang tawanan perang mungkin. Nah, dia membelinya. Nah, ketika tuan ini membelinya, nah selalu si hamba itu mengajukan kepadanya 3 syarat saja. Ya. Pertama, syarat yang pertama, anda tidak boleh menghalang saya untuk menunaikan solat wajib apabila tiba waktunya. Nanti syarat yang pertama. Apabila tiba waktu solat, nah jadi tuan itu tidak boleh menghalang si hamba yang dibelinya untuk menunaikan solat wajib. Gitu kan? Okey. Nah, syarat yang kedua, anda boleh memerintah saya sesuka hati anda pada siang hari. Namun tidak menyuruh saya pada malam hari. Dan syarat yang kedua, tuan boleh memerintahkan saya apapun pada siang hari. Mau suruh apapun, mau perintah apapun, tidak ada hal. Tetapi jangan menyuruh saya untuk melakukan kerja di malam hari, katanya. Dan syarat yang ketiga, anda memberikan kepada saya sebuah bilik di rumah anda yang tidak boleh dimasuki oleh orang lain. Nah, syarat yang ketiga, ya, hamba ini meminta sebuah bilik daripada tuannya. Ya. Nah, terus kata tuannya, aku akan memenuhi syarat-syarat itu. Kata pembeli budak itu, berarti tuannya.
Selanjutnya ia berkata, lihatlah bilik-bilik itu. Nah, tengok saja bilik-bilik mana yang kau mau. Hamba itu pun melihat di sekeliling dan menemui sebuah bilik yang sudah rosak. Lalu berkata, saya mengambil bilik ini. Nah, apabila ditunjukkan kepadanya bilik, nah dia pun melihat sebuah bilik. Nah, bilik yang dia mau itu sebenarnya telah rosak. Bilik yang telah rosak. Ya. Nah, lalu tuannya berkata, wahai budak, engkau memilih bilik yang rosak. Katanya, tuan, tidakkah anda tahu bahawa yang rosak itu di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah kebun? Nah, jawab budak itu. Ya. Tuan nampak rosak. Nah, seolah-olahnya begitu kan. Mata tuan melihat bilik itu rosak. Tapi mata saya nampak bilik itu seperti sebuah kebun. Nah, seolah-olahnya begitu. Faham kan? Nah, berarti hamba ini, budak ataupun hamba ini, makamnya tinggi sudah. Berartinya begitu. Faham kan? Nah, kita bukan melihat kepada makamnya, kita mau melihat mahabbahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dalam arti kata yang lain, kita mau mengambil teladan daripada mahabbahnya hamba ini, si hamba ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Lalu budak itu melayani tuannya pada siang hari dan pada malamnya ia beribadah kepada Tuhannya. Nah, rupa-rupanya dia memberikan syarat kepada tuannya itu karena dia mau beribadah pada malam hari. Sedangkan siang hari dia melaksanakan tugasnya sesuai dengan dirinya sebagai seorang hamba. Itu kan? Nah, Masya Allah. Lalu budak itu melayani tuannya pada siang hari dan pada malamnya ia beribadah kepada Tuhannya. Siang melayani tuannya, malam beribadah dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Hingga pada suatu malam, nah, sampai beberapa lama masa berlalu, nah, pada suatu malam tuannya berjalan di sekitar rumahnya. Nah, tuan itu pusing-pusing rumahnya, lalu sampai ke bilik budak itu. Nah, berjalan-jalan dia sampai ke bilik budak itu. Tiba-tiba ia melihat bilik itu bercahaya terang benderang. Dia melihat bilik si budak. Ya, pada malam hari budak itu tidak berkhidmat, tidak bekerja ya. Jadi dia melihat bilik itu terang benderang. Sementara budak itu sedang bersujud dan dia melihat budak itu sedang bersujud. Dan di atas kepalanya ada pelita. Dia nampak di atas kepala, bukan di atas kepala ya. Seperti ada pelita yang menerangi. Nah, zaman itu pelita ya. Zaman itu bukan ada elektrik. Nah, zaman itu pelita. Seperti di atas kepalanya ada pelita daripada cahaya yang tergantung di antara langit dan bumi. Nah, jadi seolah-olah macam ada pelita yang menerangi budak ini, ya, yang menerangi budak ini yang sedang sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pelita itu, yang menerangi itu tergantung seperti dari langit dan tergantung dengan bumi. Paham kah? Nah, kalau di bumi itu tiangnya seolah begitu, dan pelita itu di atasnya menerangi dia. Paham kah? Paham kah, Bangkil? Kau tidak paham. Nah, kau lambat mau paham. Kulukis kasih kau supaya kau cepat paham. Nanti mau paham pelita. Bangkil bila sebut pelita dia paham gasoline mah. Dia klasik. Orang klasik dia. Bangkil kau orang klasik kan? Nah, budak ini sedang sujud begitu. Ini kepalanya. Kan? Ini tangannya sedang sujud dia. Nah, dia seperti ada satu tiang dari bumi ini, dari tempat di tiang. Nah, seperti begitu, Pak. Seolah-olah di sini ada lampu yang menerangi seluruh budak ini. Paham enggak? Paham enggak, Mangkil? Nah, baru paham. Begini lampu-lampu itu terang saja. Padahal zaman itu bukan ada elektrik, tahu enggak? Zaman itu ada pelita kecil saja, tahu enggak? Pakai minyak kah, pakai apa kah? Gitu kan? Nah, jadi tuannya melihat, Masya Allah, ada satu cahaya terang benderang menerangi si budak, hambanya, dan si budak itu dalam keadaan bersujud, ya, sedang bersujud. Okey.
Budak itu bermunajat. Kemudian dia mendengar lagi, budak itu bermunajat. Nah, bermunajat artinya berdoa, merayu, ya. Dan merendah diri. Bahkan bukan saja bermunajat, bahkan dia merendahkan diri. Nah, maksud merendah diri itu apa? Kita sebut sudah tadi kan, sedar diri itu. Ya. Maksud secara kesimpulan bagi merendah diri, menyerah diri adalah sedar diri. Nah, dia bercakap dalam keadaan dia sedar diri. Ya Allah, ampunkanlah aku hamba-Mu yang berdosa. Salahku banyak, dosaku banyak, begini. Faham kan? Nah, begitu. Ia berdoa, Ya Allah, aku memenuhi hak Tuanku dan melayaninya pada siang hari, katanya. Dalam doanya itu, Tuannya mendengar itu. Kalau tidak begitu, kalau tidak kerana aku perlu berkhidmat kepada Tuanku di siang hari, kalau tidak begitu, nescaya aku tidak akan membiarkan berlalunya siang dan malamku selain untuk berkhidmat kepadamu, Ya Allah. Masya Allah. Kan? Jadi seolah-olah dia berkata begitu, Ya Allah, aku ini siang hari terpaksa aku berkhidmat kepada Tuanku kerana dia Tuan, aku ini hamba. Soalnya begitu kan? Nah, jika katanya kalau tidak begitu, kalau tidak kerana aku perlu berkhidmat kepada Tuanku, nescaya aku tidak akan membiarkan berlalunya siang dan malamku selain untuk berkhidmat kepadamu. Nah, ayat itu sangat-sangat jelas sudah. Ayat tidak perlu hurai lagi. Nah, berarti aku akan menyerahkan siangku dan malamku untuk taat, patuh, berkhidmat kepadamu, Ya Allah. Masya Allah. Oleh kerana itu, nah dalam doanya, ini dalam doanya ya. Oleh kerana itu, ampunilah aku, wahai Tuhanku. Nah, kerana itu dia minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, barangkali minta ampunnya itu disebabkan siang harinya tidak dapat berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala sepenuhnya. Ya, kerana dia perlu berkhidmat kepada tuannya, makan gaji. Seolahnya begitu kan? Masya Allah. Tuannya menyaksikan hal itu. Tuannya menyaksikan hal itu, ya, menyaksikan perbuatannya, menyaksikan doa-doanya, dan menyaksikan keajaiban yang berlaku di dalam bilik itu, gitu kan? Nah, semuanya disaksikan oleh tuannya. Jadi katanya tuannya menyaksikan hal itu hingga tiba waktu subuh. Bahkan dia tunggu, perhati, dengar sampai waktu subuh. Masya Allah. Apabila menjelang subuh, pelita itu menghilang dan atap bilik itu tertutup kembali. Ya kan? Apabila menjelang subuh, nah tiba-tiba pelita yang menerangi, gitu kan? Lampu cahaya yang menerangi itu hilang. Dan atap bilik itu pun tertutup kembali. Nah, bilik jadi seperti biasa saja. Masya Allah. Okey. Lalu ia kembali dan memberitahukan hal itu kepada istrinya. Nah, dia pun kembali ke rumahnya dan memberitahu peristiwa apa yang dia lihat itu kepada istrinya. Ketika malam kedua, malam besoknya, ketika malam kedua tiba, ia memegang tangan istrinya dan mendatangi pintu bilik itu. Nah, malam keduanya dia datang lagi, tapi dengan istrinya sudah. Ya. Tiba-tiba mereka menemui budak itu sedang bersujud. Nah, ketika datang saja dengan istrinya melihat budak itu dalam keadaan bersujud. Ini budak baik bahkan. Ini budak-budak, ini budak yang hubungannya dengan Allah bagus sudah. Ini bukan budak hantu ya. Ini budak baik, wah. Masya Allah. Budak yang menjaga hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Nah, tiba-tiba mereka menemui budak itu sedang bersujud dan ada pelita di atas kepalanya. Nah, mereka melihat pada malam yang kedua sama saja, seperti ada pelita di atas kepalanya. Ada pelita ada cahaya yang menerangi. Gitu kan? Allah. Mereka pun berdiri di depan pintu bilik sambil memandang budak itu. Nah, mereka berdiri saja di depan pintu bilik itu, pandang saja budak itu. Ya. Mereka pun berdiri di depan pintu bilik sambil memandang budak itu dan menangis hingga tiba waktu subuh. Nah, tuannya bersama istrinya juga menangis.
melihat budak itu, ya, keadaannya, berdoanya, merendah dirinya, meminta ampunnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, menangis mereka hingga waktu subuh. Lalu mereka memanggil budak itu dan berkata, nah ketika menjelang subuh, mereka memanggil budak itu dan berkata, aku memerdekakan engkau kerana Allah, kata tuannya. Ya, aku memerdekakan engkau. Memerdekakan artinya membebaskan. Ya, memerdekakan artinya membebaskan daripada ikatan tuan dengan hamba. Nah itu. Aku memerdekakan engkau kerana Allah Subhanahu wa taala, sehingga engkau dapat mengisi siang dan malammu dengan beribadah kepada zat yang engkau memohon maaf, yang kepada zat yang engkau memohon, yang engkau mohonkan maafnya. Nah itu kata tuan, ya. Nah dia merdekakan budak itu supaya budak itu dapat mengisi siangnya dan malamnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dia sentiasa minta ampun seperti didengari oleh tuannya itu tadi. Allahu akbar. Budak itu lantas mengangkat tangan ke langit dan berkata, nah budak itu kemudiannya bila diakadkan oleh tuannya begitu, dikatakan oleh tuannya begitu, nah dia lantas mengangkat tangan. Berdoa artinya begitu. Apa katanya dalam doa? Duhai pemilik segala rahsia, katanya. Ya. Duhai pemilik segala rahsia, Allah Subhanahu wa taala itu kan, pemilik segala rahsia itu Allah Subhanahu wa taala. Kini rahsia itu telah nampak, katanya. Ya, kini pada masa ini rahsia itu telah nampak, terbuka. Nah, berarti budak ini menyedari bahawa rahsianya dengan Allah Subhanahu wa taala sudah terbuka. Faham tak? Nah. Aku tak menginginkan lagi kehidupan. Nah, kerana rahsiaku itu telah terbuka, maka aku tidak inginkan lagi kehidupan. Setelah rahsia itu terbuka, nah ayat selanjutnya. Jadi katanya aku tidak menginginkan lagi kehidupan setelah rahsia itu terbuka. Nah, bila berarti apabila orang tahu, aku tidak mau kehidupan lagi. Ya kan? Kalau kita kan mau orang tahu saja kan. Mau orang tahu kita ini hari zikir 5.000. Mau orang tahu semalam kita solat tahajud 20 rakaat. Mau orang tahu kita bagus. Mau orang tahu kita baik. Mau orang tahu kita sedekah. Mau orang tahu, nah kita mau orang tahu saja. Ternyata budak ini bukan tentang hal-hal yang sampai sebegitu pun dia tidak mau orang tahu, kan? Nah, apalagi ibadahnya, Masya Allah. Nah, kemudian ia berdoa, ya. Kemudian ia berdoa, ya Allah, berdoa lagi dia, ya Allah, aku memohon kematian kepadamu, katanya. Dia memohon kepada Allah kematian. Aku memohon kematian kepadamu. Nah, selepas dia menyebut aku memohon kematian kepadamu, budak itu pun tersungkur lalu meninggal. Nah, dia rebah dan meninggal. Nah, jadi apa pelajaran yang kita dapat di situ? Kata Musannif, Imam Ghazali sendiri memberi komen, ya. Demikianlah keadaan orang soleh serta para pencinta dan pendamba Allah Subhanahu wa taala. Nah, pelajarannya dia, Imam Ghazali terus menyebutnya sendiri. Kesimpulannya dia sendiri yang berikan. Demikianlah keadaan orang-orang soleh, sama ada kisah yang kita baca ini maupun yang sebelum-sebelumnya, tabi'in, para tabi'in yang kita baca sebelumnya. Nah, itu semuanya orang-orang soleh. Demikianlah keadaan orang-orang soleh serta para pecinta dan pedamba. Nah, jadi Walid mau kamu orang dhabit apa di situ? Nah, dhabit rujuk maqamat hal, rujuk jadwal maqamat hal jasmani. Hal jasmani, kan? Nah, di sana ada istilah apa? Pecinta. Nah, kalau ditanya apa sifatnya pecinta, nah kita belajar sudah di sini. Ya, yang kita baca, yang kita baca sudah, yang kita bincang sudah daripada fasal ini, daripada bab ini, daripada tajuk ini. Nah, itu tentang sifat pecinta. Jelaskah? Nah, kita dengar secara tidak langsung pencari, ya, perayu,
Nah, perayu itu tentang taubat kan? Bincang sudah. Nah, sekarang pecinta. Nah, itu sifatnya. Ingatkah? Kamu orang ingatkah? Fas, kau ingatkah? Ha? Kau sebut satu persatu hal jasmania. Ha. Kau faham setiap perkataan itu, kau faham tak? Nah, ini maklumat tambahan. Ya. Nanti tertanya-tanya, apa itu pencinta? Nah, ada sudah, kita belajar sudah di sini. Okey, terus. Pendamba. Nah, di sana ada satu lagi istilah ya. Pendamba. Bukan pendamba ya, pedamba saja. Tidak ada N bah. Pedamba. Ya. Sama saja. Pedamba dengan pencinta sama saja. Ya. Bahkan pedamba itu lebih dekat dengan pencari. Ya. Karena pedamba itu mewakili makna mahu. Ya. Kan? Nah, itu terserah saja, itu terjemahan. Okey. Kemudian kata musannif dalam Zahrul Riyad, dalam kitab Az-Zahrul Riyad, nah Walid pun tidak pernah berdepan dengan kitab ini. Ya, kata setengahnya, kata syekh kami, kitab ini juga ditulis pada zaman tabi'in awal. Nah, berarti mungkin tahun ke-400 Hijrah begitu. Ya, sedangkan Imam Ghazali itu tahun 500 ke atas kan. Nah, gitu kan. Okey. Nah, dalam kitab Zahrul Riyad disebutkan bahawa Nabi Musa alaihissalam mempunyai seorang teman karib yang sangat rapat. Dikisahkan begitu. Ya, Nabi Musa alaihissalam mempunyai seorang teman karib yang sangat rapat. Pada suatu hari, teman karibnya berkata, "Wahai Musa, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala agar aku dapat mengenalinya dengan ma'rifat yang sebenar-benarnya." Ya, jadi seorang teman karibnya, sahabat karibnya Nabi Musa alaihissalam meminta kepada Nabi Musa alaihissalam berdoa kepada Allah SWT, ya, agar dia dapat mengenalinya, ay mengenali Allah Subhanahu wa taala dengan ma'rifat yang sebenar-benarnya. Ya. Nah, sebab itu Walid ajar sudah kemurang dalam dasar kita, ma'rifat ada berapa? 4. Nah, ma'rifat ada 4. Apa, Lina? Nah, faham sudah? Ya. Nah, ma'rifat itu sendiri ada 4. Ya. Jadi kita tidak akan sampai kepada ma'rifat yang sebenar-benarnya, istilah lain, ma'rifat yang sempurna, melainkan kita melalui keempat proses ma'rifat itu. Jelaskah? Nah, demikian. Jadi tentang ma'rifat ini, kita mungkin berdepan dengan berbagai-bagai andaian. Nah, ada orang yang tidak paham tentang ma'rifat pun bercakap tentang ma'rifat, gitu kan? Nah, macam-macam kita dengar, Pak. Kalau kita tengok YouTube sana, ada lagi di Penang sana ada seorang pun bercakap tentang ma'rifat juga. Kan rambutnya macam Bob Marley. Kan? Jadi isu ma'rifat sebenarnya bukanlah isu yang terbuka begitu. Ya. Isu ma'rifat adalah isu yang diperbincangkan oleh orang yang layak, gitu kan. Nah, jika tidak layak jangan kita perbincangkan. Cukup sekadar kita berbincang tentang ilmu saja. Enggak? Nah, begitu. Nah, cuma kita orang-orang yang belajar, ya, Walid ketengahkan maklumat saja, ya. Nah, ma'rifat itu tidak akan sempurna melainkan kita melalui keempat prosesnya. Ya. Nah, jika tidak, mungkin satu ma'rifat saja. Kita cuma ma'rifat ilmu saja, gitu kan. Nah, itu pun jika kita melalui proses ilmu yang betul. Nah, kalau kita melalui proses ilmu yang tidak betul, nah kita pun mungkin tidak sampai kepada ma'rifat. Ya kan? Jelaskah? Nah, kita belajar saja campur aduk, tidak tentu halal misalnya kan. Nah, macam mana kita mau ma'rifat? Mau sampai kepada ma'rifat? Ya kan? Nah, pada dasarnya ya, tauhid, fiqh, tasawuf, ya.
mewakili iman, Islam, ihsan. Itu adalah ilmu kepada ma'rifat pada dasarnya. Nah, tinggal lagi siapakah yang menjadi guru yang membawa kita sehingga sampai kepada ma'rifat. Itu saja. Ya. Nah, kalau yang menjadi gurunya tidak berkeupayaan membawa sampai kepada ma'rifat, maka tidak mungkin sampai kepada ma'rifat. Nah, itu terkait rapat dengan gurunya perlu ma'rifat, baru muridnya akan ma'rifat. Nah, terkait dengan hal itu. Ya, nanti kita bincang tentang itu dalam bab syekh wal masyayikh. Ya, bab guru. Ya, tentang guru. Yang kita belajar sudah dasarnya pencari, wasilahnya guru, kemudian ilmu. Ya, semua itu kita akan bincangkan. Ada kitabnya itu. Oke. Kau ingat kau Bang Akil? Ma'rifat ada berapa? Apa Bang Akil? Nah, coba kau ceritakan macam mana ma'rifat hati. Okey. Ya, macam mana? Nah, okey, tidak apa. Nah, sekarang macam mana ma'rifat akal? Andai Abang Akil kan. Boleh menikah sudah Abang Akil kau ni. Boleh menikah sudah tu. Okey bah jawapan kau. Tapi tambah sikit maklumat Abang Akil ya. Supaya tidak tandus seperti sebuah perigi yang kering lah begitu. Kan? Jadi jawapan itu betul, bagus. Tapi kering. Jadi kalau orang yang dengar itu, apa dicakap oleh Abang Akil ni, dia mau fikir banyak-banyak. Kan? Nah, sebagai guru Abang Akil, nanti Abang Akil jadi guru besar, di Sepitang sana, nah kau kasih penjelasannya, kasih pencerahannya, faham tak? Nah begitu, okey. Katanya Nabi Musa lantas berdoa, ya, Nabi Musa lantas berdoa dan doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini doa Nabi-Nabi, ya. Nah ada orang yang minta kepada Nabi Musa, sahabat Nabi Musa, teman Nabi Musa alaihissalam. Nah, kita tidak tahu siapa. Kalau Al-Quran merakamkan sahabat Nabi Musa, teman Nabi Musa adalah Nabi Harun alaihissalam. Itu kan? Nah, jadi di sini kita tidak tahu siapa. Apakah itu Nabi Harun? Jadi berdasarkan kepada penceritaan bukan Nabi Harun. Dia adalah seseorang yang lain. Nah, begitu. Nah, tidak kisah. Yang penting pelajaran, pengajarannya itu. Katanya, wahai Musa, berdoalah kepada Allah SWT agar aku dapat mengenalinya. Mengenalinya, ayat Allah SWT dengan ma'rifat. Ya, dengan ma'rifat yang sebenar-benarnya. Jadi perkataan sebenar-benarnya, dhabit ma'rifat yang sempurna. Ay ma'rifat yang sempurna. Sebenar-benarnya ay yang sempurna. Nah, kenapa? Karena istilah itu yang kita gunakan dalam dasar. Betul? Okey. Nabi Musa alaihissalam lantas berdoa dan doanya dikabulkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian teman karibnya pergi ke puncak gunung bersama binatang-binatang buas. Allah memperkenankan doa, ya, mengkabulkan doa Nabi Musa alaihissalam. Nah, tiba-tiba teman karibnya Nabi Musa alaihissalam pergi ke puncak gunung bersama binatang-binatang buas, pergi ke puncak gunung dan tinggal bersama binatang-binatang buas. Nah, pelik kan? Manusia biasa, manusia seperti kita juga. Nah, tiba-tiba dia pergi ke puncak gunung, sedangkan semua orang lari daripada puncak gunung ketika itu. Kenapa? Karena ada binatang-binatang buas. Nah, zaman itu mungkin singanya besar-besar, harimaunya besar-besar, itu kan? Okey. Nabi Musa alaihissalam pun kehilangan dia. Nah, Nabi Musa alaihissalam kehilangan sahabatnya ini beberapa lama. Dalam catatan lain mengatakan hilang beberapa lama. Ada beberapa lama tidak tahu, tidak dicatatkan berapa lama kehilangan sahabatnya itu. Lalu Nabi Musa alaihissalam berdoa.
Nah, kemudian Nabi Musa alaihissalam pun berdoa, Tuhanku, aku kehilangan saudara dan teman karibku. Ya. Dia berdoa kepada Allah, ya Allah, aku kehilangan temanku, sahabatku, kawan karibku. Ya. Tiba-tiba ada jawaban. Tiba-tiba Nabi Musa alaihissalam mendengar jawaban. Wahai Musa, jawabannya berbunyi begitu. Wahai Musa, orang yang mengenaliku dengan ma'rifat yang sebenar-benarnya, ai sempurna, tidak bergaul dengan makhluk untuk selama-lamanya. Orang yang mengenaliku, nah pelajaran ya, message yang kita mau kutip. Ya, bukan keseluruhan ayat kita mau, message yang kita mau kutip sebagai ilmu kita. Ya. Nah, jawaban daripada jawaban itu tadi. Orang yang mengenaliku dengan ma'rifat yang sebenarnya, sebenar-benarnya, ai sempurna, tidak bergaul dengan makhluk untuk selama-lamanya. Tidak bergaul, ada tafsirannya di sana. Ya, kalau dalam terjemahan syarah-syarahnya mengatakan tidak bergaul, ai tidak memperdulikan. Jadi kita tabit saja. Tidak bergaul, ai tidak mempedulikan. Memperdulikah, pedulikah? Perduli ya. Memperdulikan. Ya. Jadi kita ulang ayatnya. Wahai Musa, orang yang mengenaliku, ku di situ Allah Subhanahu wa taala. Nah, mengenali itu ma'rifat, istilahnya ma'rifat saja. Orang yang mengenaliku dengan ma'rifat yang sebenar-benarnya, dengan ma'rifat ai kenal dengan sebenar-benarnya, tidak bergaul. Nah, apa dhabit Mumizi? Nah, tidak mempedulikan makhluk untuk selama-lamanya. Apa maksud tidak mempedulikan makhluk? Nah, banyak tafsirannya. Tidak hairan, tidak kisah, dan sebagainya. Paham tak? Nah, itu tafsirannya. Nah, berbanding dengan kita yang tidak ma'rifah ini. Kita yang tidak ma'rifah ini sangat peduli makhluk. Betul kan? Nah, kita bincang sudah. Benda saja kita sangkut. Makhluk kita sangkut. Benda kita sangkut. Hal kita sangkut. Perkara kita sangkut. Nah, apa yang kita tidak sangkut? Semuanya kita sangkut kan? Nah, kenapa? Karena kita tidak ma'rifah. Atau sekurang-kurangnya kita tidak berusaha untuk ma'rifah. Misalnya, kita katakan begitu kan. Nah, sedangkan orang yang ma'rifahnya sempurna, nah, apa tadi? Makhluk. Apa istilahnya tadi? Bergaul tadi apa istilahnya? Nah, tidak mempedulikan makhluk. Ya kan? Tidak mempedulikan benda. Tidak mempedulikan hal dan perkara. Yang mereka pedulikan ialah diri mereka dan Allah. Diriku dan Allah. Diri dan Allah. Jelas kan? Nah, kita mempedulikan itu lebih daripada Allah. Seolah-olah kita lebih tahu daripada Allah SWT. Betul kan? Nah. Esok kita bimbang saja aku mau makan apa. Padahal rezeki kita telah ditentukan oleh Allah SWT. Kan? Makin, nah, beli udang besar-besar ini buat goreng. Nah, sampai besok gigi kau sakit. Kau mau makan apa? Nah. Betul kan? Kau yang beli bau udang besar-besar ini. Goreng, mau makan. Nah, ketika goreng-goreng mau makan hidang, aku mau makan macam mana? Gigi ku bengkak, sakit, tidak boleh makan. Nampak tak? Siapa yang atur itu? Siapa yang atur itu? Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti rezeki diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi manusia berbimbang terhadap rezeki, mengatasi, ya, sampai-sampai lupa dia Allah Subhanahu wa taala, ya kan? Nah, itu contoh, ya, pada memahamkan kita tentang ma'rifat yang sempurna itu. Okey. Dalam sebuah hadis disebutkan bahawa Nabi Yahya alaihissalam, dan Nabi Isa alaihissalam sedang berjalan di pasar. Nah, ini penceritaannya. Tapi penceritaan ini datang daripada hadis, sebuah hadis. Nah, Walid tidak tahu daripada sumber mana hadis ini, tapi kalau ulama menyatakan hadis itu kita terima saja, satu ya. Nah, yang keduanya
ini bukan muhkam, bukan hadis terkait muhkam, ya, bukan hadis terkait hukum yang perlu diperdebatkan sumber dan sebagainya. Okey. Dikatanya dalam sebuah hadis disebutkan bahawa Nabi Yahya alaihissalam, Nabi Yahya dan Nabi Isa alaihissalam sedang berjalan di pasar. Nabi Yahya dan Nabi Isa. Tiba-tiba seorang perempuan melanggar mereka. Nah, sedang berjalan-jalan di pasar berdua ya, Nabi Yahya dengan Nabi Isa alaihissalam. Nah, tiba-tiba seorang perempuan langgar mereka, merempuh. Ya, bukan langgar lagi, kalau istilah kita sekarang merempuh. Itu tahu kan merempuh? Melanggar, merempuh sama kan? Nah, merempuh itu kasar. Melanggar kasar sudah. Kan? Merempuh berarti langgar. Itu kan? Sebab dia keluar, kereta bangki. Itu kereta merah keluar. Oh, orang lain. Okey. Tiba-tiba seorang perempuan melanggar mereka. Mungkin perempuan ini lari-lari, kejar-kejar ke macam mana kan, langgar. Tahu kan? Lalu Nabi Yahya alaihissalam berkata, demi Allah aku tidak merasakannya. Tiba-tiba Nabi Yahya mengatakan, aku tidak merasakannya. Tidak merasakannya, dilanggar. Dirempuh. Gitu. Allahu Akbar. Ya. Lalu Nabi Yahya alaihissalam berkata, demi Allah aku tidak merasakannya. Tidak merasakan yang dia dirempuh, tidak merasakan yang dia dilanggar. Nabi Isa alaihissalam bertanya, Maha suci Allah, badanmu ada bersamaku, tapi kalbumu di mana? Nah, ini. Di sini mesejnya. Ya. Nabi Isa alaihissalam bertanya kepada siapa? Kepada Nabi Yahya alaihissalam. Maha suci Allah, badanmu ada bersamaku. Ya, badanmu, Nabi Isa mengatakan kepada Nabi Yahya alaihissalam, ya, badanmu ada bersamaku, tapi kalbumu ada di mana? Kalbumu rasa dan perasaanmu. Ya, yang dasarnya kita sebut hati, gitu kan? Nah, hatimu ada di mana? Jadi itu pelajaran, Oleh sebut sudah tadi, itu pelajaran yang kita perlu fikirkan. Apa? Nah, betapa Nabi Yahya alaihissalam tubuhnya berjalan bersama dengan Nabi Isa alaihissalam, ya, tetapi hati, rasa dan perasaannya, kalbunya berada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu antara keadaan orang mahabbah. Nah, kalau ditanya, apakah ini mungkin berlaku kepada manusia biasa? Ya. Ya. Ya, para ulama menjawab ya. Persoalan ini telah dikemukakan kepada para ulama. Nah, itu Nabi Yahya, itu Nabi Isa, itu Nabi-Nabi, itu Rasul-Rasul. Nah, boleh saja berlaku kepada manusia biasa, yang sampai ma'rifatnya, sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang kita belajar di dalam struktur maqamat. Ya. Nah, itu. Okey. Wahai anak saudaraku, nah, kata Nabi Yahya alaihissalam. Ya, kata Nabi Yahya alaihissalam kepada Nabi Isa. Wahai anak saudaraku, kalau kalbu merasa tenteram kepada selain Allah Subhanahu wa taala walaupun sekelip mata, nescaya engkau mengira aku tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jawab Nabi Yahya alaihissalam. Nah, jawab ini jawab orang, kalau dari segi manusia biasanya ini orang alim, orang yang ma'rifatnya sempurna. Nah, begitu. Ya, kalau dalam sisi manusia biasa. Nah, apalagi para nabi, para rasul, sudah tentu ma'rifat mereka sempurna dengan Allah Subhanahu wa taala. Berarti ini jawaban ahli ma'rifah. Gitu ya. Nah, apa katanya? Wahai anak saudaraku, kalau kalbu merasa tenteram kepada selain Allah Subhanahu wa taala walaupun sekelip mata, ya, merasa tenteram kepada selain Allah, boleh saja merasa tenteram, merasa bahagia, merasa syok, merasa hebat, ya, merasa indah.
kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sekelip mata. Nah, di sisi ahli ma'rifat itu, ya, bukan di sisi kita yang cap ayam ini. Yang kita yang cap ayam ini, Allah tidak pernah hebat di mata kita. Allah tidak pernah hebat di rasa dan perasaan kita. Betul kan? Yang hebat itu benda, yang hebat itu makhluk, yang hebat itu perkara, yang hebat itu hal. Allah tidak pernah hebat pun di mata kita. Ku selalu sebut Allah Maha hebat. Nah, lidahmu bukan hatimu. Ya kan? Lidahmu bukan kalbumu. Sama saja, Pak. Lidahku bukan hatiku. Lidahku bukan kalbuku. Sama saja. Nah, kita begitu. Jelas. Sedang ahli ma'rifat itu, nah disitulah kepentingannya ma'rifat. Ya. Sedang ahli ma'rifat itu, sedang orang-orang ma'rifat itu, seperti Nabi Rasul, seperti para aulia Allah Subhanahu wa taala. Nah, mereka merasakan rasa dan perasaan mereka, merasakan kehebatan Allah, keagungan Allah, keindahan Allah, segala-galanya mereka rasakan, dan makhluk itu kecil bagi mereka. Paham tak? Makhluk tetap makhluk, benda tetap benda, hal tetap hal, perkara tetap perkara, yang sama sekali laisa kamislihi syai', yang sama sekali tidak boleh disamakan atau dilebihkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itulah maksud dalam ilmu tauhid. Itulah maksud dalam ilmu usuluddin, ya, supaya kita jangan melebihkan makhluk, benda, hal dan perkara daripada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, sedangkan perkara itu sedang berlaku kepada kita. Betul? Melebihkan makhluk, nah berlaku kepada kita. Melebihkan benda, berlaku kepada kita. Melebihkan perkara, berlaku kepada kita. Kan? Melebihkan hal dan perkara, berlaku kepada kita. Sampai-sampai hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu menjadi hal yang apa? Hal sisi. Ya. Hal yang sisi-sisi. Nah, sampai begitu. Faham tak? Sebab itu jangan pelik. Nah, Walid 50 tahun sudah, umur 53 tahun sudah. Kalau ditanya khusyuk dalam sembahyang itu bagaimana, nah Walid demi Allah tidak tahu mau menceritakan bagaimana. Padahal khusyuk dalam sembahyang itu hal perkara yang boleh dirasakan. Betul kan? Paham tak? Nah, sebab itu Walid bilang kamu orang jangan. Sekarang. Buat sekarang, supaya nanti sampai satu masa kita merasakan apa yang namanya khusyuk. Jelas kan? Nah, Walid belajar sudah, ajar sudah kamu orang. Ada 4 perkara, ada 5 perkara. Tanda seorang mukmin yang berjaya berdasarkan kepada surah Mukminun, gitu kan? Pertama, alladzina hum fi salatihim khashi'un, mereka khusyuk dalam salat. Nah, lalu kita tanya khusyuk itu bagaimana? Nah, Walid tidak tahu mau cakap apa khusyuk itu bagaimana. Sebab Walid sendiri tidak merasakan khusyuk itu macam mana. Kenapa Walid tidak khusyuk? Nah, aku pikir saja. Esok orang mau datang. Macam mana mau kasih makan. Kemudian macam mana. Apa mau buat. Bagaimana. Nah, aku pikir saja. Jadi khusyuk apa begitu? Kan? Faham kami sih? Cuma syukur Alhamdulillah dalam kepala aku tidak nampak orang yang miskin-miskin tidak berbaju itu saja. Kan? Nah. Kau ada nampak apa makhil ketika kau solat? Tidak ada nampak apa-apa. Kelam terus. Lagi teruk lah. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah ampunkan kita. Mudah-mudahan Allah terima solat kita, tahukah? Ya. Padahal solat kita kalau mau kira dari segi kualiti, tidak ada kualiti. Tahukah? Salat yang kualiti adalah salat ahli ma'rifah. Itu dibincangkan oleh para ulama. Ya. Adapun orang-orang yang tidak sampai kepada ma'rifah, mana mungkin kualiti salat? Ya, kan? Maksudnya kualiti salat atau salat yang sempurna dengan kualiti yang sempurna adalah orang yang ma'rifahnya sempurna, betul? Nah, begitu saja. Sebab itu kita perlu mencari sehingga kita sampai kepada ma'rifah sesempurna mungkin. Faham tak? Nah, begitu. Jangan biarkan. Ya. Jangan pikir orang cakap.
Nah, kalau orang cakap, nah, kamu orang belajar pondok mengaji macam ni mau kerja apa? Nah, sibuk kerja. Kan? Itu salah satu sebab rezeki tidak diyakini rezeki datang daripada Allah SWT. Menganggap orang yang belajar pondok, belajar agama macam kamu orang nanti tidak ada kerja. Faham tak? Nah, Walid belajar, nah Walid kasih contoh Walid saja. Walid belajar pondok. Kalau aku mau kerja, aku terima sudah Brunei, jemput, panggil jadi pensyarah. Aku tidak mau saja, tahu tak? Mau gaji, berbelas-belas ribu aku boleh dapat pada satu bulan. Mungkin lebih dari itu. Padahal aku belajar pondok saja. Aku tidak melalui sistem sekolah macam orang-orang pandai-pandai yang kamu orang tengok tu. Dan aku tidak pernah makan gaji kecuali 4 bulan ke 5 bulan saja. Makan gaji dengan apa? Masa itu apa? Bahagian hal ehwal Islam baru tubuh saja. Bawah JAKIM. 4 bulan. 4 bulan, 2 bulan saja pergi pejabat. 2 bulan lagi belah, tuang macam tu saja. Ha? Tahu tak? Tidak pernah susah. Sebab itu, yakinlah. Yang menjadi permasalahan besar sekarang, orang tidak yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yakin dengan dia belajar pandai, nanti rezeki dia luas. Dia yakin begitu. Ha? Faham tak? Dia belajar ilmu alat, nah nanti dia ada kerja begitu begini. Dan keyakinan itu. Sebab itu Walid cakap saja, Walid tahu bahawa kamu orang ada yang sedang ditorture supaya berhenti. Ya, nanti kau mau kerja apa? Nah, kalau kamu orang fikir kerja, berarti kamu orang tidak pernah yakin rezeki daripada Allah, dan kamu orang kerja sekalipun akan melalui kepayahan yang tidak sudah-sudah. Faham tak? Manfaatul. Nah, itu Walid kasih nasihat. Selepas itu, mau pulang, mau kerja, terserah kau. Okey. Terus. Okey, terus ayat tadi ya. Wahai anak saudaraku, kalau kalbu merasa tenteram kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala walaupun sekelip mata. Nah, itu pandangan orang-orang ma'rifah. Kalau rasa dan perasaanmu berbahagia dengan makhluk, berbahagia dengan benda, berbahagia dengan hal dan perkara, walaupun sekelip mata. Nah, itu tandanya kau jahil. Itu tandanya kau tidak ma'rifah. Pada sisi ahli ma'rifah yang sempurna. Nah, sudah tentu ahli ma'rifah yang sempurna kan? Karena Nabi Yahya itu Nabi. Nabi Yahya itu Rasul. Nabi Isa itu Nabi. Nabi Isa itu Rasul. Ya. Nah, sudah tentu ma'rifah mereka sempurna. Nah, pada sisi ahli ma'rifah yang sempurna, sekejap saja kita berbahagia dengan makhluk. Kita lalai daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu tanda kita tidak ma'rifah pada sisi mereka. Jelaskah? Nah, kita ambil pelajaran saja. Lalu kita perlu bagaimana? Nah, kita sekurang-kurangnya ma'rifah di tahap awal. Sekurang-kurangnya, gitu kan? Ini sampai ma'rifah pun tidak. Kan? Ma'rifah di tahap awal itu ma'rifah apa? Sila. Ma'rifah? Ana ma'rifah ilmu. Ma'rifah di tahap awal itu adalah ma'rifah ilmu. Nah, sekurang-kurangnya kita ma'rifah apa? Ilmu yang namanya tauhid, ilmu yang namanya iman, ilmu yang namanya Islam, ilmu yang namanya ihsan. Ma'rifah kita, mengenal kita, memahami kita. Itu kan? Kurang-kurangnya. Nah, pelan-pelan daripada situ kita naik tahap kedua, naik tahap ketiga, dan naik tahap keempat. Nah, kemudian barulah kita mencapai kesempurnaan ma'rifah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, ini pun kamu orang belajar di sini, betul kan? Kalau kau belajar di Sabah, pernah dengarkah istilah begini? Tidak pernah tahu, bah. Maka sebab itulah kita mau ambil anak-anak Sabah datang sini. Mau datang saja demand macam-macam. Tiket kapal terbang mau. Makan mau percuma. Pakaian lagi mau. Apa lagi? Allowance lagi mau. Masya Allah. Aduh, dahsyat betul ya. Tidak apa-apa. Kamu orang mau allowance kah? Mau allowance boleh mau kasih. Ha? Mau kah?
Tidak mau. Betul tidak mau? Kau yang cakap tidak mau, Walid mau kasih saja. Nah, orang tidak mau buat macam mana? Nah, ada budak-budak baru mau. Mau elon. Dahsyat. Demandnya sangat tinggi. Itu kita mau kasih dia orang ma'rifah sikit saja. Mau kasih ma'rifah saja. Dia orang sendiri bekal. Allah. Tidak apa. Okey, terus. Itu ya. Kalau kalbu merasa tenteram kepada selain Allah walaupun sekelip mata. Nah, ukuran tadi kita ukur tadi oleh sebut sudah ya. Nah, kalau kita sangat bahagia dengan telefon kita kan, sangat tenteram dengan rumah besar kita, sangat tenteram dengan bini besar kita, sangat tenteram dengan kereta besar kita, gitu kan? Sangat bahagia begitu begini. Tapi dengan Allah Subhanahu wa taala, masya-Allah, la haula wala quwata illa billah. Berkira-kira saja. Tidur belum cukup 8 jam, mau kasih cukup 8 jam. Kan? Makan belum cukup 3 kali sehari, mau kasih cukup makan 3 kali sehari. Berkira-kira saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Duit mesti ada dalam poket RM200. Mesti. Kalau orang datang minta sedekah, ada RM200, tidak boleh sedekah lagi sudah. Nah, berkira-kira saja dalam semua hal. Masya Allah. Ya kan? Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Khususnya Walid. Nah, kenapa Walid sebut sudah tadi ya? Kerana pada sisi ahli ma'rifah. Berbahagia dengan makhluk, berbahagia dengan selain Allah walaupun sekelip mata. Nah, berbahagia itu, apa tadi Walid sebut selain perkataan berbahagia? Syok, suka, dengan happy. Nah, itu contohnya. Bukan tidak boleh happy ya, tetapi secara tabi'i. Nah, bukan happy sampai berbeza kan kita dengan Allah SWT kan. Kes telefon saja kita sampai tidak solat pun ada kan. Nah, terjadi pada Kuba. Main telefon, nah solat subuh jam 10. Kemana tu? Nah, berarti telefon itu lebih besar daripada Allah SWT kan? Seolah-olahnya. Okey. Nescaya engkau mengira aku tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala. Itu jawapan Nabi Yahya alaihissalam ya. Jadi daripada jawapan ini seperti Walid sebut, Walid permudah bahasakan tadi sudah ya. Faham kan? Nah, berarti Nabi Yahya adalah seorang yang ma'rifah sampai-sampai dalam rasa dan perasaannya tidak berbahagia langsung dengan makhluk, dengan benda, dengan hal dan perkara, melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala, melainkan dengan redha Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, konsep izin dan redha ini terkait dengan tabi'i yang kita sebutkan tadi. Nah, bukan tidak boleh kita syok dengan macam-macam, bukan tidak boleh, tetapi redha Allah Subhanahu wa taala ada atau tidak di situ. Faham tak? Nah, itu hal yang perlu diambil kira. Faham tak? Nah, jangan sampai kau syok pada sesuatu, kau suka pada sesuatu, kau berbahagia dengan sesuatu, sedangkan di sana Allah Subhanahu wa taala tidak redha misalnya. Faham bangkil? Mana mungkin Allah Subhanahu wa taala redha kalau suka tengok orang miskin yang tidak pakaian itu. Kan? Tidak mungkin mah. Kami tengok dia miskin, Walid. Kami kasihan. Nah, sekalipun kau kasihan, tapi dia luar daripada keredaan Allah SWT kan, manggil kan? No. Okey. Kemudian katanya, seorang ulama berkata, ma'rifat. Ya, ini bercakap tentang ma'rifat saja. Sebab apa? Musannif kitab kita, Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, mengaitkan pada penghujung tajuk mahabbah ini dengan ma'rifat. Karena hakikatnya mahabbah adalah ma'rifat. Ya, karena pada hakikatnya mahabbah adalah ma'rifat. Ma'rifat adalah mahabbah. Sebab itu bahasa Melayu, tak kenal maka tak cinta. Kan? Nah, kenal itu ma'rifat. Cinta itu mahabbah. Jelas kan? Nah, kamu orang jangan ambil ayat itu buat surat cinta. Nanti ambil ayat itu nak mula karang surat cinta. Bersastra-sastra konon. Aku tahu apa perangai-perangai kamu orang ni semua.
Nah, itu apa? Peribahasa ya. Peribahasa. Tak kenal, maka tak cinta. Itu peribahasanya. Jadi, tidak ma'rifah, maka tidak mahabbah. Betul? Kenal ma'rifah, kan? Maka tidak mahabbah. Betul? Boleh faham tak? Sebab itu kita kena kenal-kenal dulu. Baru boleh cinta. Okey. Jadi katanya, seorang ulama berkata, ma'rifat yang benar, ini pandangan ulama ya, pandangan ahli ma'rifah. Pandangan ahli ma'rifah, berarti kita mengambil pelajaran dengan penuh sedar bahwa ma'rifah itu berlaku, proses ma'rifah yang sempurna itu berlaku dengan 4 tahap begitu kan. Nah, itu kita penuh sedar. Tidak mungkin ma'rifah, konsep ma'rifah mengatasi apa yang kita tuliskan ini. Satu, ma'rifah ilmu, ya. Ma'rifah ilmu. Yang kedua, ma'rifah akal. Yang ketiga, ma'rifah hati. Mana ya? Yang keempat, ma'rifah Allah Subhanahu wa taala. Nah, tidak mungkin sampai di sini tanpa melalui yang ini, Tidak mungkin sampai di sini tanpa melalui ilmu. Tidak mungkin. Nah, kalau ada yang bilang aku ma'rifah betapa di Gunung Jerai, nah itu sesat sudah. Kau jangan cuba-cuba jadikan dia guru kau, bangkil. Nanti kau pun betapa juga. Faham tak? Nah. Jelas? Ya. Jadi proses ma'rifat itu tetap bermula dengan ilmu. Nah, di sana kita belajar sudah. Ilmu ada 3 yang menjadi dasar, ya, menjadi dasar utama. Iman, Islam, ihsan. Nah. Ini, ilmu ini 3 ini menjadi dasar utama. Okey? Semua orang belajar sudah tentang ini. Tidak perlu hurai-hurai lagi, sambung-sambung saja, cantum-cantum saja. Okey. Jadi katanya ma'rifat yang benar adalah menceraikan dunia dan akhirat. Nah, perhatikan ya. Kalau betul ma'rifat. Nah, ma'rifat yang benar, ma'rifat yang tadi apa istilah kita? Sempurna gitu kan? Ma'rifat yang sempurna. Nah, sekarang benar di sini berarti betul. Ya, ma'rifat yang betul adalah menceraikan dunia dan akhirat. Menceraikan dunia dan akhirat menceraikan memisahkan. Memisahkan dunia dan akhirat dari hati kita. Ya, memisahkan dunia dan akhirat dari niat kita. Dunia, akhirat. Nah, pisahkan kedua-dua ini. Ini pun kita pisah, ini pun kita pisah. Daripada hati kita di sini. Hati yang mewakili, yang mewakili apa tadi? Yang mewakili tasdik, mewakili niat, mewakili rasa. Nah, ini ketiga-tiganya ada dalam diri kita. Ketiga-tiga ini ada dalam diri kita ya. Nah, semuanya tempatnya adalah hati. Okey? Hati kita perlu memisahkan dunia dan akhirat. Faham tak? Hati kita perlu memisahkan dunia dan akhirat. Apa maksudnya? Jangan campur. Nah, ketika kau tidak mau campurkan dunia dan akhirat, apa yang kau mau letakkan di hati? Kita belajar sudah ya, maksud dunia, maksud akhirat. Betul kan? Nah, kita perlu memisahkan dari hati kita ya, dari hati kita, sama ada daripada sisi tasdiknya, sisi niatnya, sisi rasanya ya. Kita perlu pisahkan daripada hati kita dunia dan akhirat. Nah, ketika mau memisahkan dunia dan akhirat daripada hati kita, apa yang kau mau letakkan di hatimu, Bang Akhil?
Nah, kau ni ilmu itu sebagai, nah dunia pun kau kena ada ilmu kan, akhirat pun kau kena ada ilmu. Nah sekarang memisahkan dunia dengan akhirat, apa yang kau perlu letakkan di hatimu supaya dunia tidak menguasaimu, akhirat pun tidak menguasaimu. Nah kita belajar sudah bakil. Kau cabut otak dia tu. Mizi cabut otak kau tadi wah. Kau pasang balik, Mizi. Ada di otak kau. Nah, kira-kira apa Pak Wakil yang kau mau letakkan di rasa dan perasaanmu itu? Nah, kau ni jangan cakap begitu, cakap kasih fakta, kau ni orang fakta kan? Nah, faktanya adalah lillahi rabbil alamin. Nah, itu faktanya, betul kan? Nah, letaklah Allah Subhanahu wa taala. Ya, ketika kita meletakkan di hati kita lillahi rabbil alamin. Ya, lillahi rabbil alamin di sini ya. Apapun di sini lillahi rabbil alamin. Nah, dengan sirinya membatalkan ini dan membatalkan ini. Betul? Faham ke? Terus. Jadi katanya makrifat yang benar adalah menceraikan dunia dan akhirat. Menceraikan ay memisahkan. Ya, boleh saja begitu ya. Dunia dan akhirat dari hati kita. Ya. Walaupun boleh sebutkan hati, tapi sifatnya macam itu ya. Dari tasdik kita, dari niat kita, dari rasa kita, tempatnya semuanya di hati. Okey. Serta menyendiri untuk Tuhan. Nah, itu jawapannya tadi sudah. Makil, kau tidak baca apa? Kan? Serta menyendiri katanya. Menyendiri untuk Tuhan. Membiarkan hati kita itu untuk Tuhan saja. Untuk Allah Subhanahu wa taala saja. Nah, itu tidak salah kan? Tidak menyalahi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tidak menyalahi kan? Nah, berarti hati kita, ya, rasa dan perasaan kita, kalbu kita untuk hubungan dengan Tuhan ay Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Nah, kemudian katanya ia mabuk kerana tegukkan mahabbah. Mabuk. Nah, perkataan mabuk ini nanti salah faham kita kan? Nah, mabuk ketom kah? Mabuk apakah? Mabuk syabu kah? Mabuk apakah? Arak kan? Begitu kan? Jadi salah faham. Nah, gunakan ya asyik. Perkataan mabuk digantikan dengan asyik. Ya. Ia asyik kerana tegukkan mahabbah. Jadi itu sastra. Kan? Sastra begini biasanya digunakan oleh Jalaluddin Ar-Rumi. Ya. Seteguk anggur katanya. Ya kan? Jadi ia asyik kerana mahabbah. Perkataan tegukkan itu nanti kita susah mau faham. Ya. Ia asyik kerana mahabbah. Kerana mahabbahnya, kerana cintanya menyebabkan dia asyik. Faham tak? Betul kan? Orang yang bercinta, dia bawa masuk telefon dalam jamban, dia berak takkan sampai 2 jam. Sekejap saja berak kan? Tapi dia boleh duduk dalam jamban 2 jam. Tahu tak? Main telefon saja, main WhatsApp, bercinta. Mau keluar dari jamban pun sayang. Sampai berak tidak basuh 2 jam. Allah ya Allah. Kan? Nah, itu contoh. Contoh lain, dia boleh nganga di restoran sampai berjam-jam. Minum fresh orange saja. Kedekut bah, tidak ada duit kan? Mau makan macam-macam tidak ada duit. Nah, fresh orange saja seorang segelas dengan aweknya kan di restoran. Nah, dia duduk 2-3 jam sampai tuan restoran itu pun jeling-jeling saja. Nah, apabila tuan restoran kasih tahu, oh, lewat sudah mau tutup. Oh, sekejap saja. Nah, 4 jam itu dia rasa sekejap saja. Betul kan? Jul, orang kena penyakit, orang pernah kena penyakit ini tahu tak?
Okey. Jadi apa? Jadi mahabbah, cinta menyebabkan asyik. Nah, begitu kan? Nah, orang yang cinta dengan Allah, bercinta dengan Allah, orang yang cinta kepada Allah SWT, dia akan asyik dengan Allah SWT. Nah, kerana asyik itulah zikir itu menjadi indah baginya. Betul kan? Nah, seperti Mizi asyik dengan Yana. Nah, sebut nama Yana saja, wangi sudah sekeliling. Betul kan Mizi kan? Tidak ada yang busuk. Semuanya wangi saja. Betul kan Mizi? Nah, begitu bah orang bercinta. Aku tahu bah. Aku dulu bercinta dulu dari kamu orang. Tapi aku betul. Aku menikah. Kamu orang bercinta tinggal. Bercinta tinggal. Bercinta tinggal. Mana boleh begitu bah? Yang namanya hero begitu Mizi. Tahu kah? Ya. Okey. Lalu katanya, lalu ia tidak sedar. Lalu ia tidak sedar asyik tadi. Lalu dia tidak sedar kerana asyik itu tadi, kecuali ketika melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kecuali ketika melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti sedarnya dipengaruhi oleh melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, adapun melihat Allah Subhanahu Wa Taala kita belajar sudah. Ya, bil musyahadah wa bil mukasyafah. Jelas kah? Faham kau Faz? Nah, kau blur saja bah. Betul kau faham? Aku mau tanya ni. Betul? Kamu orang selalu macam itu. Tidak faham bilang faham. Faham Walid? Faham? Faham Walid? Nah, Walid memang faham lah. Kalau aku tidak faham, macam mana aku mau mengajar kamu orang? Okey. Betul kan? Nah, pada keadaan-keadaan biasa, keadaan-keadaan manusia-manusia, keadaan manusia dengan manusia, kalau bercinta itu asyik kan? Betul kan, Mak kan? Kalau bercinta itu asyik kan? Asyik saja kan? Bil telefon abang 2,000 lebih mau. Asyik sembang, ngongeng 2,000 lebih. Mama punya telefon pun 1,000 lebih kan? 2,000 kan? 2,000 dah. 2 orang 4,000. Kalau tak pakai telefon, kumpul-kumpul nikah terus, tu kan? Sikit punya untung lah. Nah, kenapa jadi begitu? Telefon habis bateri, cas balik, pasang lagi, panas telinga, kenapa? Nah, jawapannya kerana mahabbah. Faham tak? Asyik sampai tidak sedar. Nah, Walid bukan larang kamu orang, tapi belajar dulu, bagi ada ilmu dulu. Betul kan? Begitu Mizi. Jangan asyik dengan bercinta, nanti kau tidak ada ilmu, nak kau tersesat dalam cinta. Nah, itu. Okey. Kuna katanya apa? Ia berada di atas cahaya dari Tuhannya. Adapun orang ma'rifah itu, ya, adapun orang ma'rifah itu, ia berada di atas cahaya daripada Tuhannya. Ya. Nah, sampai-sampai tidak ada penjelasan yang boleh menjelaskan sebaiknya. Nah, para ulama penghujungnya mengatakan ahli ma'rifah itu mereka berada di atas cahaya Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, mereka menjelaskan begitu. Berarti tidak ada penjelasan yang boleh diungkapkan lagi sudah. Faham tak? Nah, jadi kalau kita mau paham ini apa? Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala membawa kita kepada cahayanya, begitu. Ya, karena kita tidak akan faham Allah melainkan dengan Allah. Kita tidak akan ma'rifah kepada Allah Subhanahu Wa Taala melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Justru mohonlah pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita dapat ma'rifah dengannya. Ya, mudah-mudahan, ya. Nah, kita berhenti di situ. Dan kita sambung nanti kerinduan. Nah, ini bahagian daripada tajuk mahabbah, ya. Wallahu a'lamu bisawabihi au kama qala.